abushafo mo bibia chi ema wakwa bado oba Yorke FM ni Hytvgh so anopa no nsia empemu akankasi ayensa kana yaje brani esi hu nkonya ayede baba somo ewo Hytvgh eni Yorke FM so ya nopa dwumadi ayeta dina nopa bia fiti dwoda de kopim ni fiada ayato ne de say Yorke morning eso na ensam no de bedimu akoteni binim eno adana asante hima edi na finisha de ni besi asante akonya so no eno ane afe pepepe wahye ho fa empanimfo ni tini atwotwo wuro akwa akopim ho no de nsama hudu pim atodwaye bebumu amane ede amam sanso na ajaje fronka bum ko wo omamu abeka enam won titira ni so abeka sa ede afa onimonyamfo Francis Xavier Sosu lawyer enam anano oyechira na ekoso ewo yentua demonstration ehwo no ode nsem bi etudwa oyade okoka nsem bi edefa judge for no mo so enam so dia babi na no kro na nso no enam so ma onimonyamfo Francis Xavier Sosu enso de krata tententen apiedwa ede ababeyi judge for any magistrate omonkabu mukro no ono so ede ababeyi anon ensem bi ka we no ho ene yesi ho nkonya ayede babe so no say anopa no nsiempa mu akankase wo Yorke FM ni Hytvgh so na empedensia okoto sabodobo si apata so na enye ne pemu ne mum obi na ama no so de na kwakoso obi ene anopa yi onam kaso ano ne mpota mu ba bia obohu so ba bi na fu awro tintin besisi na ne mu obusi ne nantie no okoni left right na se bibia ekoyie ne nantie no okoni left right na ne mu obusi na bohu se ne yafunu na pia ba kama na chasasa aba no wana obi apia no anaju nene anyopai no nyumako ya dawruma no mo pia me de kase no eba besomwo yemfa seda kase no enkoma han Yorke state wa mansase ayefo Adams boutique ntade ni yedewa sawbo fruto baby ayekwa akoda Friday na yefiade ne fiada so eboja yekwa akojuju ye ho pa ni adofo no makwa akodido ho no ma warefo no na bibi akwa kama ede amai omo dawruma na omo age penie asoya sene na ho aye de ne yede ene anopay no nsiampa mu akankase ne baba so kenkanfo anopay eyemme His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino the arching president yetwe ho yeba nsem ne nkire mu yede baba abeso abushafo emu akwa babi so afa na odo afide na to aye ka say aha aye Yorke FM any Hytvgh omuna matabri yandi ene na maba fontentan kase num sakroma wohwuma akokoba first asefasa sisu din nam vimu no na yaba be pemu TV so ne ofo so ne ade a wo so nya bia wo hwen afa yense ensem no ase yesase ana yesase akọ free nkramantemu entetempaso akọpemu asantimantemu enu ada na santima maame afia nana afia kobi edi na fidida yede ne besi asante akonya so no enu ane afi nti omo hye ho fa na enu ana oti brewi krewi abanya so sikadwa kofu so asante hini otufo osei tutu a otoso mienu ekasa na ochese ebraso se yema ema kwan madwumadie bia na nyankopon de adom won ni esise mumu nyansampo biara omonyenyem no ombawo pa de aguati asefasa asisu yesanse maaso ya mo kwan mo mudi omudwuma ya na ebo papa ade mpompanifo di kan kato hodeda say behind every successful man no aya na there is a woman obema papa bia na wabobra papa manasi ni yie no aya na oba papa bi ebo na chidom ntodi ehwe emema esiom yewati asefasa asisu yabre yiso hwe kufuado hwe mahama hwe no asante hene hwe despite hwe kokuotin odi hwachim president menka ho bema papa bia na wabobra manasi ni yie no na chese obabi oba papa bi kama obutu nachi enti ebra na so se yesa emenkunan
na ye ntinjam ye power na ema etimi edi hene ema nso timi eye enema bia na otumfo nyankopon de aduo mu no omo nso timi ye na aboa ma oman ne nkyekere nso akoyie na na ma yefu bebe na ma yima fo de yimu wie na mo be di hene wie pe ayefu bebe kata ma no so o so fa ni de konya no ma o so wo ne be ma tra so a bi ne be fi konya no aba na ye mu dija ema no ana bia wonu so wo ba panyi be okonya hu biara wo hima okonya hu biara no asamba na mo ba panyi no peja ba pe onya nkan no kwa no wudi fo asam no ebeka nti ye ne se ana aboa mema no atimi akọ mu anim na no achi ni na se Ghana man nyina salaya do obedi o mu leader aye se kan tete hwa ya na ekos match no leader no do obedi o mu leader owura yire Rebecca Her Excellency Rebecca Akufo-Addo aye se mampani yire no ono so kopie mu odwumadie na se bi no se ema ahemfo se ema betimi adihene ema betimi ade ewo mumu ombetimi ayi apie ema betimi ayi adwuma dodo se yenka manse na se ema betimi aye ade bi ombetimi di aboa mema pa na aya nanano mahemfo mo so maka ho mutumi ta akire papa nti aya mo so mo makwan muntufu munkabi na etimi aboa emema etimi aye ade bia ombeso mutumi ye wa asafa isu no. As modern queen mothers, they understand that we must close the gender gap and ensure women attain their full potential to contribute to national development. Na pania yatini nkai ni yahwe ni First Lady Her Excellency Rebecca Akufo-Addo na no echi no ana Ghana mampani abedi akire His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia enso edina simples no so kasa kakra de kakra to aso say enkeka hudie ene anyonkofa eda gender ministry ene nananom ahemfo ema queen mothers enkeka hudie do montom no ebabua papa ama ema yetimi aso munkunan ama mo atimi aye enwuma papa ewo mamu nti sai kita hodie no ababu abakosoro enti omo so ye de ombetimi bia se ombema sai kita hodie no so ahuri se oda no mawanya eni obakọ akoda na 60 ahura kososo na aboama ema yetimi ahye mankura yetimi ajeje ema bobobo yaya adempo nyankopọ bobo tirimudanko a na odise be tirim ntani ya boa mo sana ni agege mo so yam yowo ni ababa sana na boa mo no mo so timi aye adwuma ni ye pade obahia ni akrokro na eno ano no adada no. The establishment of the Ministry of Gender, Children and Social Protection was an important step in recognizing the social traditional systems to help tackle these social protection challenges that affect most women and children. Na eno etino ana Chief of Staff Ghana mampani ne puma kuda hene na se ya himfie Ghana parliament no ana se mampani atena ensa ya himfie a nka dukura na chia mehene onu kura no puma nka mampani kasa no ajeso yio no onu asa Chief of Staff maame akosia frima osei opare enso ekabi no so gina paso kakra kire se ema ya hwehwemu sebi o obepemu o my Ghana mu a ema doso papa se yakase ya chakura akoye nche no awari obenya betre ntu asase okura to hususu MCR ho obenya betre ena chese beme bia kura ya wono foforo no ye chema pa si ye chema no bia timenya nde de akwa ye yi sade a ena obia betimenya betre fofo ema doso pa echemema enti ebra na so se ema de omododo se omodoso ntinu omode beboa
ama man nchechiriye etimi asipi po nti bebu apa nti ama enyero mo ho na mo fo mo dodo no emu ama man nchechiriye no ensi people ye hihye mu no na sabi ema doso ewo kroyi mu so ye dodo no ye deboa ama eman eyeye enti ya hwehwe mu na ma ne doso pa enti ye bomodin ti se nyame so o chaman ya ba sisi aye ka se de nyame nchei enti no de ba akọ a wo de ba akọ masatena ho md tena ho md ko ba bia obi antena ne de ho wo de ba akọ a wo de ba akọ nye se yaka ne sase a ye hwehwe mu ema ye cha obi abenya tiritiri ntina ne wo kọ akọfa tiri aboso misraw de wanya na tena ho da ho eno ana nyame de ama ho eso tiao dompe ni mu ofa eno ana nyame de ama atena ho unihu tumi bia se ya ye hwehwe mu ntina ne okwa akofa bia ka ho ye so mfiri sansem ne sokra na po ba bitina na de ukura na ukura ye so ne yakwa akopiem ewo omamu ajagefo nkabomku ya to modin se Judges and Magistrates Association na omo titirani anasa president a odano eye Justice Henry Kofi na okasai o se ananu ada demonstration bi koso na yato ne din yentua chese e-levy baby a nipa ko so ho daye kro nya sa bi kasa no so ho daye ekofa se e-levy pa yemfa mra no odioma na bro nti amanfo bi ka mo hu bo mu ena ne yentua motiam hu monten so na no na mo hwehwe mu na kamera ne nam mo ko ha madina mrase bedwani odumonyamfo Francis Xavier Susu Kuju o ne na mu bi na amanfo ensetrofo bo pinu se ne bekasa o se mekasa onko kasa se nke bi onko ka yentua ono na asem ne se enyadia ayadia oman enema bi koso ebon pa French ni bekasa se ne pa bon ebon enye na ade anya koso oman ni mu oposo ka ho asem kakra no ene se so hwa ajagefo bi eye amanyofo ajagefo chese political judges sem bia na ebekwa kopiem ewa se ni bia no afa amanyoko bi hunu na ne omakwa kwosisa amanyoko na chi na omo ye no yodum na omo bu asem no ade agu party bi so enye no oka ede atekoko abokoko de akira jeje sa jeje fo ne se aban we dane pa na so mo so ba aban mu a wu judge bia na ubo homoden na o sese aban bi achi na o ye ni yodium mu omo so be treat you ano so omo so do be fa political party kwan so pepe wani nka wo man mu awobra sa video yi any interview etodwa pe ana omamu ajaji fo nka bomku ehunu am se kaish asam ne nye asam ne bon asam ne tan lawyer ni ma papa na okasa san we eyade a wodi egu lawyer fo any ajaji fo ehu fi papa ntiwe de etwa se obepa chew etwa se ebrepam no odi chew pa bapa sense se de waka asam ne se fa na enye kura wogu lawyer fo enka bomku ni nyina ni mu ase ye hwese de owura Henry Kofi Justice ode ensem no etudwa. The Association of Magistrates and Judges of Ghana, AMJG, has noted with grave concern and dismay a statement by Honorable Francis Xavier Susu, Member of Parliament for the Madina constituency, that there are judges who he calls political judges. This statement of the Honorable Susu, who is a lawyer, was made during an interview he granted after a demonstration and is available on social media and on various radio stations. The statement was to the effect that some judges seek refuge and hide behind political parties and behave as quote and unquote political judges. He said, quote,
If you make yourself a political judge, you will be treated politically, and your tenure of office will run with the political party that you favor, unquote. The association finds this statement of Honorable Sosu against judges as unfortunate, reckless, and misguided, coming as it is from a member of parliament and a lawyer who should know better. The questions the association would like to ask Honorable Sosu and his ilk are: A, who is a political judge? B, who determines who is a political judge, and by what criteria is the determination made? 3, who are the so-called political judges who are going to be dealt with? The association considers this statement of Honorable Sosu as deliberate and calculated to create disaffection against the judiciary and an attempt to scandalize the judiciary and judges. Having regard to the seriousness with the AMJG takes this statement and its potential to do undue damage to the image of the judiciary, the association is lodging a formal complaint against Honorable Sosu to the General Legal Council immediately for his unprofessional statement of utterances which have the potential to tarnish the image of the judiciary as a whole. Abushafo nipa ye kohwe ni eye president edema Judges and Magistrate Association na eno echi no na se adena kwa se twema mentwe dwumadi ekura ya yedi wa ha anwumre no num bia no akwa twema mentwe we beto a no we abeto we beto a no we ababeto na se na Madina Amrase Bejani onimonyamfo honorable Francis Xavier Kujo Sosu ono so wahwe ono so ye video ni din video ya eboni sisi wahwe ni nyina kwa akosi ana ono so chiro krata na Amrase Bejani din mu na ene omuwe bobɔ so kama no de bai tenten na krata ne mu nsem nie me bɔ ne tofa na me de amam ɔse amen so mate medine onimonyamfo Francis Xavier Sosu asama mo kanyina no mate nanso we mimfi hame emumabam enya sasem ya mo kan na ebetwem asan ama matumi akase se biribi koso wo manimu fa agagefo ho a mintimi nkyere madwen femfa ho mekyere madwen na ono krampo no so hwe ne nkasa yemu ene ensamu amoso mo kan ya wo ni hu fo be bie ni ho ekere so ono wodi fo ena ade no so de ekoso paa no ena okaye ena ade no so obesa sisi dua asaka ne pen se agagefo bi so okasai eda so political judges na chese amanyoko bi sisi omochi omusho mukutupa ena atentere na paa no omumfamfa nkobu atenya no mo bu ntenchia saa kata sese no proye no eno na eda so okoso enti so omo ansese omo adwen famfiri hu de ne omo onsense su dua ka me pe di akere se eyade a se ndisi enso eba befa kunya bedi aban a ene ese de etie bia no saa jejefo no omo ne omo be kɔ ne pepe brofo kase mo si they will be treated as political judges saa ne de be omo na ono de onimsa o kan se no amanfo bi asase ekeka se enamo emra niema ono asama okonwa ye ene se de ye twi NDC fo bi abo so no enu nti na okeka ne sa na ono osesa niema no kura no onsuru na ode brofo kasa bi ebu bebi se na menka nkyero o see can a cockroach be justified in the court of fowls naturally say aso tefre ye betimi de na akwa as a nibia enkokọ as a nibia a obedi bi mu ana ono onim se no ho bonde da nti no ontomum sebi ontetamum sa nti se tefre ye de ne kogina enkokọ as a nibia ni na se oni for the oni bim dia ene esa ena aloyafo enkabomu koyi ajejefo enkabomu koyi omo so beka de akere no esan se ono akwa ete se tefre no
nti so ye de ni begina nkokɔ ni mu a wo brand PPT aba odwa mu pa dia ene na de omo so be babontia ba be kan no to no de hu enye ne hu krata tintintin ya o hwei na meke nka mu asem kire wi eye Madina Mrase bedwani onumanyamfo Francis Xavier Susu ena ede epiedwa ebeyi ano ede ma ajeje fonka bomuku a ewo oman yanto akase bwana so yeto aso ane yeko akopim secondary takorade sabe no kasa de ona ma bohu so bi afa kofo galo ibi yellow no na omode ba na enenam dwom aya de bia sese nka uko apoma ntemu asa galon nka enwo pa na yedefa omode yenwo na so yi okopiem secondary takorade anyanwo na ehu akwa atwene mum nsuo sade obo ade ebo yen na odi nsuo na ma yen se nsuo nso ye nkwa nsuo de onum a unidi kura na anum nsuo atimi ye fine pa na ba ma nso onum nsuo bebra na oba onum nsuo bebre na utimi ye kase fine nti adwuma mu ha so wo MC anu afon kura na wo hyase anum nsuo atimi ye kase kama na oyere hwewa na ni age nti saade a sade wo afon enche bia no wo ba fon kura chense esanse wo de neba no adwendwen ko a nti enso ho akwa atwe ewa secondary takorade na manfo bre papa we dey ba fa ne garo no de nam ene ba fa ne garo no de nam piota no moto no mde dware edo abi no mde no aduane nti omo sre na baby omo ba kwa omo bechinchi akwa akonya nsuo ni bi no 50 cedis se tank ya omo di nsuo nanti nkramonti so omo tonton man so omo di ba ene edegbo se tieni omo diminto omo ho chirom enche bia so hu so bia ye se pensre na onam secondary takorade a na enye ace na achimu na mu mensu a wonya numti ni minimum aye hure na ya ne omanfo ni bidi nkomo se na omo kire omo akosem e de kire yen sanchirofo anaje church station na wo pipe no mba kramba pipe no mba 2 weeks bia 3 days bia mu komuso a kala mo do ko 250 ansa na moko just look my the sister ni fia na mko busu 1 week ba moko ebie chere 50 Ghana nti ayedin nti some dey point wa wo na won boy pa nti di hu amande inyansu kokokokoko emba yenyansu eyebula na yenya na bula nsu kofo musa no edonsu enti kakra na asa atise watu musa abujafo nipa bi adihye bi ate secondary takorade no mo kire mo akonsem ede kire ensanchofo na eno achi no ne edimirika na yese ha Ghana ha de adwuma ko ba ko pe eno omoye enso hu adwuma ene yaban adwuma Ghana Water Company Limited omuna eye enso hu adwuma ene edimirika ntente ene yeko omo aboboa no ewo secondary takorade ho no ene yekobi so nse papa busuafo na eba ne sai pipe de nkaja mo ye ho adwuma akra nsuo se be sansa de be ya na enye se kra se de omanfo kan ya omo ha kire omo apiota no moto no mo de bi dware hwe oba o de piota dware ene baabi untimi nko no mo ho kire omo saa na ade ene o kire se enam ahomatan hamatan etisi efiti opanima bosum ni mu enumpo asase obubu obusum ni mu de bepim nei ensuo ntoyi openo ahomatantan ne brofu di no de bezi nei ensuo ntoyi nti ana amasa ohaw no de aba na mia mienu a no munya ensuo firi a no mode esum adehye ewo ho no be ewo nyina we shonari they have chiw ensuo na chiwi awe kwa nti amom ho tiriwom omo agasa Ghana Water Company no omo chirom papa na Zweden omo nka envemu adehye abem omo beye de omo betimi bia se de omo ho de betimi bia na omo aboa ma ensuo no baabi efiri bia atene tese nwa kakra de aba bedu na omo nyina mache
omo cheche me kakra se abodo no ase Yesu eche communion de ama nesuafo no omo che no kakra no bia ensa aka bintu odi adehye nko omako ma antu omoyem pani oni yakasa ye pani oni amansan edi nkita ho de ma adwumaku a ehwe ensu ensam so ewo oman Ghana Water Company Limited ne nkrabata ewo enfufu mantem ni atoye mantem na yaw bawuma enene ensanchirofo kasa ye na yenti said ono so eka ne de even kan epebre no se drew opebre no a enam se nsuo no entonti no na ma the river level so koda bwase ye ni dam bia wo hono mo nsuo na bra etin na no na yenso ye twe e de cotton plant ho na ya kotiti enam se yen damu nsuo ntino dan de ina nsuo no so ntono na fresh water embemuntu na level nso ekofom as level nso kofom so a ema impont ntimi ntwe nsuo no dodo ai bechichi na ere be man customers abusianfo ni pa yetini nkan ni ekohwe ni aye nana ya obaruma ono ena ye pani kwanchere pani one amansan bi nkita ho ede ma Ghana Water Company ne nkrabata ewo mfimfi mantemu ene atoye mantemu na yenso mfiri ona yamre enu ada awia be no miensa ena awehosem a ebo gomwa breku awutu breku amai no na ya awehosem pa na nyina ne se ada nkura be miensa ena eja etito mu se wum si ma ejapade pa asese bese o kikabo ma nabuo no ebesom Ghana sika no opepe aduonu 20,000 Ghana cedis eze duompa 200 million duompa niama se pa ewo awutu breku na adehye bia no omo ho omo ani sem eja na hyase yeko ya yedu ho apɛ no mo hyase se o momrai ne yankan yakoso mo nkyere mo na ansa na eja no kra beto no na afi na abusuafo mo tete sa afie mu na afi na mo firi adwuma aba na yentie adehye bi omo ho a omo do omo ani semu ankasa ansa na eja no hyase se de omo kyere mo sem ekyere Hytvgh nsanjrofo ya ba na mpa na eja to de ni mu a esi ntie ma me de eni break of pickers ebe bu dan ni bie nsu owura de ni ko dum na me ba mi kan play fire service from say ija shwe to omumla nti mi di kan ba hanu ebe dum de ni bi ansa na omo so ba nti ko bi sa na de mi na no de pa ya ma me plakra mi nsa no menim na abusuafo adehye bi omode no omani sem obroni beka say eyewitness adansefo a omude omuhunu pa ena omukire omu sadi ade no esi ehyaase edefraye na ye ejato senso de aya na yenim adwuma ko ba ko pe ayeto nsade from say ejato ha wonti mumra na mumedum ne eye odum ja adwuma ekonu abomu brofudi pa no ene say Ghana National Fire Service omudin tenten de kama ukobia ye pa na yebo pinu won esanse ba ye yetonsa ede from penia oni yen ekasa ye Samuel Ochre or station officer ede magumu abudumbram Ghana National Fire Service nkrabata wo ena oni ekasa no no su kirekirim bra de shefre won na omote asem no America tenten ye gidi mana moto soja nante sharp omdumirika ane wow ekoduru honum na obukoye no sede na eja no si fashi ane babia na ebuko sede ohawa nka de baba pa achen de esiesu omugbo nyina tofa ekire mu ekire sede omuso ti asem no esifa ne sede omukoyi omo esifa so ano yi nkohwe sede ono so kan ne de
Omodani, all of them were not around. And in some of the rooms we have to break in and enter before we are able to douse the flames. This is what is on the ground. As I say, the Amunyama Bibre Yashi, Yamandia Bibre, but the baby penny won Nipa, Nankasa over them on. On over to me, I can say, me, we, the Hanash, but Namanashi. Unfortunately, they use them ceiling, rubber type TNG ceiling. And also, say heat can kakra how it behaves in a fire situation. Me personally, no, I don't recommend that for anybody. But I say, Nifinity, a month for beds, ceiling. And send a heat in a car, and rapidly spread the fire throughout. Abushafo ni payeti ni nkan ni akohwe ni station officer Gomuabu Dumbram Ghana National Fire Service Samuel Ochre ena yakohwe ni abushafo ni ebegyina sa awahusemi so na yadan ye ho ye ba semenhia the triple action de agudie mu nsem ebeto akase ebono so ifiri hope ebesan beto aso nsem akachide ne ye de bebro. Right, ebusian for agudi emunsem ne de to akase boy so amao na yen sha se na ye ko France a big club akopɛ ne akɔhwɛ omo hunsem ye PSG na PSG no ya branche ba ko ne akɔhwɛ ne nsem ɛwɔ hɔ abranche friend Kylian Mbappe dano de yam omuni Omusi akan wa UEFA Champions League omutimi edi nkunim no Branche na share oligo ema omune Real Madrid ebo UEFA game no Branche Kylian Mbappe na share the oligo ema Real Madrid for edi ncho ewo sa game no na ntia yenya na say Paris Saint-Germain for omay ready some betimi our fa Branche no 1 million euros a week omay fa 1 million euro a week na nyina na say Branche so timi agitum na so sign the contract na say contract ne de ekunkon ho Branche no on sign sa contract no ba Branche ntimi sign sa contract no gitum biam and we are seeing you about the first richest player ever the whole world because sika PSG edemano no sika mu yedupa nti Branche no PSG for enene keka sounds na Papa your friend Jan Club on also bomb pie sa Branche na maningintum na ombu na ketem enkofa Kylian Mbappe mv PSG Branche no bonu humadi pa ye PSG for ehwe kama e won sense bodyguard crown PSG for the etuano ni fear security personnel se wo hojina PSG for na etuano Branche ni modibo eso ni ye pa na Branche no so person dan ni eko Real Madrid na okosi akan ma Real Madrid for eno ne sema Kylian Mbappe PSG na so ye de ebro na yenko ni na nim se goalkeeper Zamalek for goalkeeper Mohamed Gabi bebre na friend Gabaski onona oda go Emma Egypt versus Cameroon sa kensi no Branche no bon huma de paye sans na Senegal so Branche omone Egypt boy Branche bon huma de paye echiche penalties kama we very good fantastic goalkeeper na nsema ye titini na ne se Branche no wenya national team bia na wenya team bia okwakosi akan amano okọ Saudi no ko Saudi dia ye team ba ko pe no kwakosi akan ama ye Al Nassr Branche no wenya transfer akọ no makwakosi akan ama nkrata sem no ye dia tutudwa se nyame ya adoma enta nkopin Friday next week there na bibia aye kama eno ne nsema efi Zamalek for mu goalkeeper ana Egypt for mu second goalkeeper no ne nsema efi ni ho eba na yeko ne se ye ba Ghana dia ye boxing kutuba so ye ne ba behwe na boxing aye GBA aye Ghana Boxing Association for omo esinkunya de sembi atujana ni nyina se papa your friend Michael Anam ono ye CEO ema
Don's promotion Mobama Ghana Boxing Association for Mafo Muntumapa Efra na Ghana Boxing Authority for Mafo Muntumapa Efra na papa FN Michael na no den sembi atujani na ne se wase yentwe ni embra boxing aso na Ghana for yema focus na enko boxing na boxing e de yakọ enim pa the lives of Azuma Nelson ene Joshua Clotte mu a boxing na de omo ekọ enim nti omo sinkuya no papa FN Michael na no sande atudwa wase yema focus na enko boxing na boxing eboa pa boxing e promote boxing ma yehu ye sa wokona se ukowani ma ukwaji titles ni ba ewunya ebuo pa to de magamoshifoni na mankranfo no so omonto mo boase no mo hihye omo no ma ye na sa enimguase se bi kafrache se nkranfo eye tutura semoni omoni kremofo se bi kafracho omonye tutura sem no papa ne se da bi nya sa na tie se di kutubo no ekọ enim na nkranfo no efa kutubo no se world title on person omoko omonim kofa yare betimi abo omo pa no motimi akomani our boxing mu na Ghana there your back Ghana there is always about football yeah share boxing arena no crab boxing there ya dwen enko ho ti opanyimi Michael Annan ono so de nsem bi atoja na so nyame arumanum say kosia dey super clash between Accra House of Folk and Kumasi Asante Kotoko Ukuma Pima Apimba Wanyame Aruma Sunday coach Prosper Nate Ogum one coach Samuel Bodu omuno mbesi akane statistics no say na tie omunyi no bia bo 16 matches coach Samuel Bodu obo 16 matches sounds na Prosper Nate Ogum ono ye Kotoko coach ono so abo 16 matches na say na etie Samuel Bodu win mu 6 out of the 16 sounds na Prosper Nate Ogum ono so win 11 Sabobora draw 6 Kotokonso draw 3 ayen na te Ogum wa draw 3 na when him say Samoboru lost 4 and Kotokonso lost 2 sanso na home win no Prosper Nate Ogum coach fantastic ma Asante Kotoko ono wini emu 7 and Samoboru coach fantastic ma House of Folk ono so wini mu 9 na away wins no 2 against 4 Samoboru wini mu 2 and Prosper Nate Ogum so wini mu 4 now 15 goals conceded 15 goals scored for Samoboru sanso na Prosper Nate Ogum so was 26 goals Kumasi Asante Kotoko na goals no anu shepa ye obia consider 10 that from sir inti nyame aduma Sunday ampaye bejo our Accra Sports Stadium Accra House of Folk and Kumasi Asante Kotoko ye di besi akan ewo me sorry so na achim president Eddie Kasiebo ewie na me catch you say Jumedi ye fan live Hytvgh Yorke FM so fan live happy birthday enkoma akosia Vicky Nyakupo enshapa nyame nto kwanim mo ye good na achim president Eddie Kasiebo ewie makram abusianfo mo bibi akwa babio se afena odo afidie na to ha ye ka se aha ye Yorke FM ni Hytvgh so ya no pa no nsia empemu akankase aye boa no aha na ebrebe makwa me edi nyina asie na kase no de dimu akoti ni bi ene se enu ada ena mame enana afia kobi edi na fidi da yede ni si Asante Himano enu ada ena odi na fidi eda empanimfo eninti ni achochowuro ekopie mu ho a omo ekasa wase Ghana mampani abedi akire His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena afenso Ghana mampani ne hokani Rebecca Akufu Ado Her Excellency Chief of Staff ne ebuchanfo nka nyina ekopie mu ho edo omanu bi ensem etudwa no mu nyina ehese yemoama emma entumpon emma yempejom yemoamu no yensom nkran na de bia oba peso oye no watimi aye ensem beka we no ho agudi mu nsem so semensha the triple action ede be so ede man de ko amonone wie ya wanya ye ho ema awo an yeyen kuyen ema sunu bia nto amoro yeyen kuyen owe wasandi esi primo ade eba efi ede be she kran ede be she enkran ema bibia akoye kma ede amaye na so phobia de
phobia never say die until the bones are rotten. The bibia beko fine e de amaye na bibia so etimi ato yi kuma say asante kotoko ho be kire mo pa abushafo aha na yede kase no esi nyuma ko ya dawroma no mo so ya sene agudie mu nsam nyina ne yede ebrewo aseda kase yede masarabo hotel Adams Boutique na Yorke Estate omuna ekurayi mu na yede kase no ebebesomu yesori su Okamafo Clement ebetena se no de ensam de kotwi ko breman no nyina boano de abro krata mumu boso nso ebebo akwamunti anu ahye no nso okenkanfo anopei eyemme His Excellency Nana Kwame Owusu Nana Tino the President etwe ho aba Clement Ebasisia Gana foi mabo msora pa TV amjani HYTV is la welcome me assembly member ewo nkrakan Okonya electoral area me hwe nsem wo ho ewo HYTV Koshiogu the women's king keep watching HYTV Gana foi mabo msora pa TV amjani HYTV is la welcome me assembly member ewo nkrakan Okonya electoral area me hwe nsem wo ho ewo HYTV Koshiogu the women's king keep watching HYTV 2 p.m. in your PM abonten frame me buy because I've had to leave a lot abroad to come here. It's a big sacrifice. But the attorney said, this is sorry. Your form was on and Pesua and Pesua. You so pa. So nobody. Such a what you dear Christus and Pandy. Now, Unyame, ever travel. On Concron, Ayo Yame, Unimadi. Papa. Happy Serati. Now, Coach Samuel Buadu, Emma House of Folk, or in Sambi Etu, Jani Bufuye Pa. Now, video is. What was the problem? No, they didn't struggle. It's because of the officiating. I didn't talk about officiating, but this time around, I hammered that area. Why can a referee take such a penalty? HYTV. Entertainment never dies. I don't want it again. Ooh, Makuma, read the door, yes,
Busia for you, ma'am. Good morning, mama. Kwaba eba Yorke for many Hytvgh so. Yatsna say no pay say no na chese Ghana kan ko iti ena yatsna say. Yede aseda ni kabia ema onyankopon. Ewo ne do ene ne hweso pa ode ahwe yen. Yatsna say dia woni mi say Ghana kan ko. Newspapers ahodo ni nyina na ye beba won de an ya pensem mu e de achero. Now for so political stories, economical stories, religious stories, and semi ekoso wo Ghana ha nyina no ye bebo mu ma wo so wati bi. Wo se ekurase, wo se krom de ekoso wo ekurase wonim de ekoso wo krom so wonim. Ye bebo ni nyina emu e de achero. Ye nyina no ma matimi ayare akoda ye hospitals ne ade no. Won so wonim de ekoso abonti ye bebo mu nyina e de achero na mfo de muso mahu de ekoso e waban mu. Den na aban e ya wonte asiye. Den na wo so wo ya aban na pese ote wase ni nyina na ye be pensem mu e de achero e wo dwumadi yi so. Dwumadi ya to ni di say Yorke morning so e na matena say enedey. Ene e ye fie da February ne da etoso e ye edu inwotwe. Na yatena say no na chese nyankopon e be kan ye ho de a na chese be sen nya aboafo a won so be kan ye ho. Na eye Hytvgh state se me ka chew se eba na asase de wona ka che ene bi wo asase amanzo twen eni ho asase asumdwe e wo ho asase abetimi ato e de agya wo ma na yetimi afre no agyapade ene ye ka ho asem na nse woni mi se wo to asase na se bia wansi dan wo so 1 year e de ko 2 years de a yanom ba fsia be form asase na afre de o masidi o mo pe e wo so kan hweso no mato ama obi na afre de akoye ntokwa bebre wo de sika nyina de be kokot bra ye Hytvgh state na beje wasase na bibia so enko ye ema ho from 0243708485 91 twetwe komone bibia so enko ye Mameka wo say ye Adon's boutique say tisia no wo say ye fa ho na yetimi e hye entade ye bo watches awodo na obi e de enyonyam na se nidie so e ma ye wan ye wan dress ye kra senia wote na obi anfa obuo e ma ho komode ane kwa ye Adon's boutique na kwaje afade awodo ni nyina shoes apapapa abrante die ntia wo kwose oba bia pa chese wonte ase no chese wo dress enko ye komode ane kwa ye Adon's boutique kwaje atade ni bi na bibia so enko ye ne ma ho awushafo me ubetimi afra e Adon's boutique e was 0243708485 0243708485 na woni won atwetwe nkomo mami sanka wo say e Serabo hotel no na ye 5-star hotel ba ko pe wo e kaso ne importem ofa e nyanya no road ne so a 5-star hotel a omo working size beds just master bedrooms ahodo executive bedrooms afi conference hall ahodo event center obetimi dia ye wo weddings wo parties ni ade nyina no wokọ eye Serabo hotel benya sa eye facility we nyina e wo horo hospitality dia wo ye very best at it ntinu betimi akọ horo makọ je bibia na afi di wahwe office ahodo amwo na afi dia wo reception no and as a wedding reception wetimi aye wo horo wo ye orders ahodo nyina obetimi aye aduane so e de ama onyema bebre na wo ye wo horo betimi akọ eye Serabo hotel na afi so woni wona akọ di insamonso se wo baby emu wa na afi de opese wo nya eye wo na ho matrofo na na say wona ho na afi de ubom na woni won eye den edi nkoma betimi afro 0242222292 02422292 na afi de wona wa twetwe nkoma na bibia so akoyi on the land, through
abusia nyema bebre na yede besom ewo dwumadi yi so anopa no yede news na aba yede all the trending stories there by afa yede sports ne so etwa so si ade yadu so no Yorke morning show discussion and then newspaper review no the ni nyina ade bro na enne dey no asana me sha se na me sha un crying a lot of things akoso within a week was me update you na wo so hu de ekoso ewo Ghana man mu hanum say Yesu Krista menyani minyani mu wonim say Endra ene tasena wotwini nyina na yedi eye asante hima eye nimfisia numa chese wanya ewo eye abenwa yede ne etena so ne so na yiwase fa chese sisia no ama impeyfo kukudam bebre ekopie ase Endra yede ehon nsem ni nyina ede brewo ewo ye kase egbomu Endra ene ande anopai it is someone edoso pa afei so owura sosu ono so wakeka bi e de akere ye Ghana Bar Association and I say Association of Magistrates and Judges ni ade no watimi akeka na adwen kakra e de akere won impeyinfo so de nkrata ba they are calling him to the council sanko no ombra mbegina ye impeyinfo anim na nka want to na no nemo ono no say chese se yenya sam impeyinfo we na so mudi na asema na ase chese wenya asemo na wotamfo na esamba bi di wasem chese ne nsema okeka mu no na chese oni gidie eweye the bar and I said the law association no and the Bar Association of Ghana no as oni gidie wo mu but you are a member of it nti no asamba akoso Ghana for bebre na e kan say se chese aponchene efri nsu ase ebe kan asem kirewa but o ntimi ndi ni chi nti no ono ka say judges na ebinum political judges how true is it Oh, Almighty. Your way, what power no. 18 moving forward no in some not also power but maybe be munyina e de akere na face so we hu de ekone de banyina Your way, what power no. Your way, hallelujah. Your way, what power no. Your way, what power no. Your way, what power no. busiafo yeto so na me se unkran kakra na afedi matchere onyema bia esese hu ewa abrabo mu ansana ye the newspaper review no anase headlines no e de ato so abusiafo ma menka wasembi na afi efa 2 trim wose unya ntoboase ewa abrabo nu wose unya ntoboase ye say me pese me mebu be no because e be no me nhyeda nkai se wo fiti ebo osia moje eba I don't know how you can say say be no ekọ but dem pese me ka kire woni say anopai no nyanto boase abante open tema duru ba bi nyanto boase sambre no beba because when you prepared for ade na wanka sangasa wo hwehwe no oti ase nyanto boase wonyeme bi a wo ye ho esanse mi ameti ye baby ameti eni enye da kro ba akopɛ na mesori na betena ha si o mampanyi adwuma o ye na enye da kro ba akopɛ na ye ti ye ni no ye se mampanyi mampanyi obi adwuma ha carpenter ni enye da kro sorry ya no se ye carpenter ni mesi ni minim adwuma wo ye na minim de opesa wo ye ne daachen but untimi entu mampamrika enkoto ade bi a wanka sankasa wonye den won prepare won siesie wo ho to boase wona wenye sika me wadamfo bia de bia o se akwa wodi wenye sika o akwa wodi minya anka me tise ono de bia mpefo ka asem bi se minya waye no eyemuso ye ntiase
Because when you jar or fire more, you know, most of us want to be like the big men in the society, but we are not ready to pay the price that they paid. Ebusia, meka wasem. Do you know what it took a year despite Nedru baby a wedru? Unim de yeah obi edru baby a wedru. Nkofo bebre na e wose na yetwa mo nan ansa mo adu baby o madru. E wose na ohwere na depa bi ansa wedru baby a wedru. Nti wo ye bibia na ma ka kire se to bo ase. Ababa wa we anansi ya police ni ebo no banki. It took a brona ye born no ansa no okwakonya ne ho. Sisi a wanya ne ho. Nti no abrabo mu no me kire se to bo ase. Be sansa wo mre na beba. To bo ase is a decision is now person taking as a wo pentem too much. Why na woni ni compete? Who are you competing with? Who pentem too much to bo ase to bo ase. It sounds like Nyankopon brene mrepa no sa de ne no kre. And as a two man pen you make decision when you are in a haste to do something or when you are desperate, you make sometimes foolish decisions. Sometimes you make decisions that you come to regret what you have done. It's most of the time, you know, what I've been saying is be careful of the decisions that you make when you are happy and the decisions you make when you are sad. And be careful of the decisions that you make when you are in a haste to do something or when you are determined, when you are I don't know. As a pentema ya bi to boase. Hwewanim ye. Endura me ka kire wo say oye bibia hwewanim because there's a way that seemeth right in a man's eye, but the end thereof is distraction. Oye bibia on fa nyame him. There's a oye ya me pentem David to wase. Take your time to boase. Abrabo no enye ntokwa enye mriketuo to boase. Esan say so one to boase na wo ye ne gidi dachi obekasi mi hu yanka. I don't want mi hu yanka me pese mi hu yanka be kan wo kasa wo be kan dachi. Ese wo ka kire wo ma say me bo abrabo ni sei na si mi ye ntimu ndi mana mo nso. Around here to boase why? Ewo mu se sisi ano wo da Tema station pavement ne so na wo da. Ewo mu se La Paz nkofo store ano na wo da but to boase ewo mu se wo ne wadanfo na wie suku e na waduru ye kan sa suaponu. You don't know what happened. Wo de to boase. Around here ewo mu se wadanfo no enya baabi ahan dan edamu. Ewo mu se wade ne ho, ewo mu se chese wo sika he madi na chi, but to boase unim de ofam. To boase. Take your time. Why? It's something wo ankasa wo mbre beba. Your time will come. To boase. Take your time because so one to boase ya nyema bia wo bekwa kwa ye ne daache na ahwa we nu ho. Wo de sana wo de wo mame akwaji sikaduru. Wo de sana wo mame a wo bresa nka wo de behwe no no. Wo koye bibia ma wo mame de akoma yare ewuko. Wo de sana wo papa chese wo ne yare mu krodi ni sika ehwe wo no. Wo de sana wo papa de ahometie no ewuko. To boase. Take your time. Take your time. Sika no ebeba. Die nya ne se adwen no be yusu. Yesi se adwen na nya djuma body ne bre. Iti bomodi ase bibia wo ye no obeto boase. To boase wo bibia wo yim. Ewusia the program is not a motivational program na me ba be motivate you. Iti be we see here. But they make catch when they say bibia wo bibia to boase. Moving from that to the newspaper review, no, make I say Yorke State and a segment we also yasne aye de bro. Yorke State say men can say a ban on Saturday when I catch any be war. After it was a Sarabo hotel say hospitality 5-star hotel bibia wo honum bra na ne wo embedidwa. After so a year Adams boutique
honum so intade pafie afade ahodo nyina shoes ahodo watches ahodo chain bibi biara opebia obenya bi wo honum necklace ahodo nyina ebi wo honum nti obetimi akọ na woni won akodi enkomo na bibia so akoyie Your way, what power no, Amaya, your way, what power no, Amaya, your way. Abusia yesan etwaso na yeba betwaso no meka we say share page no e wo Facebook share page no e wo Facebook afeso wo YouTube abomode answer obetimi a like no comment na we share na bibia so akoyi ama ye subscribe to your YouTube channel no Hytvgh Ghana Hytvgh Ghana on YouTube na ye share ye share we no ase ye cancel daily graphic no and I say various graphic headlines no yes as na bibia so akoyi amount starting with the daily graphic no in the on the front page of the daily graphic no say combating and I say combating money laundering political will critical Finance Minister tells West African state combating money laundering, political will critical. And Oka said, na we know Finance Minister and Okasem edi achire West African state and I say bibre mu hanom nefa atoye afanom and ochire wo say ye momodian says ye betimi akon etia wona wode sika wodi sika ho dwumabone a no one say yanka say benya akomapa ye kan say ye benya akomapa ye betimi edi akon etia saade no na se yeni akomapa ye de be kon atia sa sika ho edwade bone dia na chese ye ntimi enye den indi ho dwuma eno so ensema the daily graphic den etimi a report the front page now also 16 million register for Ghana card NIA and workasa a national identification authority and omodi abetu just say 16 million Ghanaians and omotimi are register for Ghana card almost 38 million and 32 okay 38 million and 16 million and etimi are register for a Ghana card yentoa so ne nhwade GRA Ghana Revenue Authority directs taxpayers to file returns online and also hanum say enya asam get moving from the daily graphic to the Ghanaian Times most authoritative newspaper. Today is the 18th day of February, Friday in the year of our Lord. Now I say rush for Ghana card intensifies. Long queues form at registration centers as decline looms. Now this year I know it Ghana for a year passport wonsem edebe kan Ghana card no ho no amasisi ano dodo na ena wawura mu a wakwaje won Ghana card enye asem ketwa sisi ano baby a mehwe you know I'm trying to believe say the forecourt of you can say Greater Accra you can say Accra metropolis ena hwe no na wonom so wahanum si ya report here where the front page of the Ghanaian Times. I say Ghana records 121 new COVID-19 cases. Sasem we obibi sase eguso wo hono ma na COVID-19 no wo ho anoma bacho wan bon hu ban wan hwe ya no wanya COVID-19 no zie yenya 121 new cases. Unim nipa owo COVID-19 ti wo pia bontia na wa hye no mask no na bon hu ban na bibia so akoye NAPCO trainees demonstrate to
demand payment of allowance arrears. Na obi so endra mehwe video na pinyin ba so kase napco trees for no yende omo ka anase allowance bi anywhere betu omo ba sisia no omo so omo ye demonstration e wa hanam say Nagrat let me read it well. I can't see. Okay. Hytvgh calls of strike at last, and also one of the stories are Hytvgh ewa hanam say enya asam kita the Ghanaian Times are reporting ewa hanam if you are na yenko the Chronicle sorry the Chronicle no trouble for mills kitchen cabinet in Sembena Hytvgh for MPs want death of a year asumjing hine propped sisiano atamos ni wo ye infie bebre twemu no as afina yehwehwem na say mpinfo bi eho yakeka eno so ya report e wa hanam moving from that place no na ye koswa ewo ye the front page of the Chronicle no or say a Greek minister launches a year 2022 before akoto a Greek minister launches 2022 before akoto moot court competition and so ewa hanum Bank of Ghana did not give Capital Bank free money ato esien and kasa ewa hanum say provide data of violence against gays in Ghana. MP ABN kasa yamfa MP needing amba ube pimo hanama obi anifoni eso ewa hanam signo Mame Joyce ayi ono ene Ghana mampi Nanado Danko Akufu Ado ne hokafo Mame Rebecca Akufu Ado ono so nimfoni ewa hanam siya enya asem ketwa na omumienu bomu wa hanum say ya chese first lady dashes a piety fund wa mamu 50,000 Ghana cedis mameno ni yemu ye pa nyankopon insurance wetimi a support ya piety support fund no. But we are praying say the money will be used for the right job and I said the entia ye kasi ye be ye yisi card ade aboa no ye betimi ade ayenes pepepe. If you want to the Ghanaian publisher. Now Ghanaian publisher now saying IGP OK's DP plates and also I had him say also says no law forbids usage at night. Intino or say sa DV any DP no I de bo a car echino ebia wuni ye can say oka ye can say number ewo wachino we use DV any DP no anadwoa enye bone nti ubetimi eyusu eno so ode abeto hanum say IGP ena nimfonyi ewo hanum say 4 MPs wants probe into Mill's death adentina you can say MPs no bebre na presse obi awu de dada na ye bekwa kohwehwe eye ni wo no emu no kire se ensem ewo hono ma ewo se ye timi eti ase nemo merepemu no omode betudwa na yeso ye de tudwa we die enye ye adwuma se ye betimi ahwehwe obi ewuom NPA gets a 2 deputy CEOs and also ewo hanoma enya asemgeto Ghana and I say Commercial Bank of Ghana first lady ministers donate a year 175,000 Ghana cedis to a piety support fund. I come here say a piety support fund no sika bebrina and ankofo bebrina adonati akum. Nenso Ghana for we should be very very mindful of what we are doing and be watchful. Ye momodi ansi ye ni be di sika na chini hu say sika na ye de to ye piety support fund no no e betimi akoye adwuma ye ka say ebeye ginapo calls for more. Ye de say sika ni nyina atum no Oliver Twist ginapo ono kasi ope sika ni bebre e de atum esanse o adwuma pa bebre o pese o ye no ewo ye apieti wonum Ghana for wa wo bi no bomodi ansa obetimi e de akọ Akufo Addo applauds a persons assisting PWDS and also ewa hanum say
sisia no ɛwɔ ha no say afei so be hwɛ the front page of Ghanaian publisher na what the numbers bi ato one ma obetimi adonate to the piety support fund Ghana for amoyemu no mom yembo mode anse betimi adonate daily analyst without fear or favor or no so obabe analyze in sem no nyina no ama yeso yehu de ekone de eba nyina or say Hytvgh agrees to call off strike after meeting with Parliament's Education Committee assembly na omoka ya atoma kuma so asisi na omo se ombeko strike first yete say court na or aye den order omo sisi no the analyst say omoko meeting Parliament committee you can say Education Committee no na amma me I take this decision and Hytvgh for Mahama rubbishes Abronye school allegations and also what say first lady donates 50,000 Ghana cedis to a piety support fund Madam you can say Joyce Ayi or a first lady Wonfunyi and that say review membership of a piety fund committee what Timu say opinion a friend Robert is a kufo mihuni dini but or MP and Okasa Sisiano Pristia MP and Okasa Wahanum no Okasa Eddie a lands minister lands and natural resources minister or say committee na yate Ediama a piety support fund no kamia ye say was say yehwem ne ye anka yesesem kakra isanse onu onche da nyi gidie was committee no members ni ebi emunti no nka yembo mode an ye review wa hanam say nkofo ye yenya discussion mo say wie no eno no ye ba be review na but ebo mode an say betimi ahwehwe sansem no mu na afede de ni poma sibre esi na anase be peni poma sibre sene aya ye kan no na afede yetimi ato aso Ghana Airport Company gets new MD Oyo Oba and also Munsem Ebeba da Chene Afidi Akanwasem. The Daily Statesman also reporting Sembi Wahanam University teachers agrees to call off strike Hytvgh for an hour one logo Ebo Hasi. Mills death resurrected and also nache say Yasia Kofa na asem no ababuma yeba be hwehwe ni woni emu MPs demand be partisan prop na chese omutimi hu se chese amanyokuo bi na wonsa sha ase na ma papa yi ohwere ne nkwa papa yi enyi na okọ ne krachi but ase omanfo person mo bomodi an no hwehwem dache nokra ne ba ye nyina no ye wahanam ye bebo mu amamoso mate amhu de etuem first lady donates 50,000 is there the way adoya babia no yebebo abaso na afedi ehu it is very good say we are disseminating good news na the bad news no as is here na ekọ form kakra Ben Efson and also ekasa say NDC Jetri over e-levy and 2024 and also Hanam Sia Enya Asam Ketwa. Moving from the Daily Statesman, no, we are moving to the Ghanaian Observer. Then at the Ghanaian Observer, or say e-levy to broaden tax base. Deputy Minister and Kasano or say e-levy to broaden tax base. Deputy Minister and Anifuni Hanam saying. Moving from that place now, Apeti support fund now first lady koye donation egusu wo honum COVID-19 pandemic World Health Organization boss comments Ghana Akufo-Addo or say wa bomodin Ghana man penyin na do Akufo-Addo and na World Health Organization one boss obo Ghana's president Akufo-Addo bona ba super say COVID-19 bremu no watimi handle issue ni very very soft chese bibia akoye Vice President Dr. Mahamadou Bawumia okopie mu ewo Asante Hima ne 5-year anase ne 5th anniversary chese ye de netina so no okopie mu wo hanoma no so ye de ho stories e de abepie the Ghanaian Observer. Moving from that place to the new weekend crusading guide no or say Atamels refuses to die. Atamels refuses to die. What does this mean? As 4 MPs sponsor private member motion to demand probe into former president's mysterious death. Omu say ni wo no wu ye no ase enye ne kwan so na wo so wu nemu na mfie bia na nko bedi nti ombo modern answer ye betimi ahwehwem first lady so ni sika akọ ode call ye no babia ya report e wo honom former
GOC vice Evans Yeboah makes 14 and I say sorry 1,400 visa fraud refund. Watimi aye refund na chese timi se krono bobi anase bibi anko ye ewo ye visa ho wono so watimi aye ne ho adwuma. Agric Minister launches 2022 Bafo Akoto Moot court competition and also Hanam say moving from that place we are going to the finder now the finder are reporting in Sem Kakra Hanam kind just about 2 penny after the we are now born again. Don't judge Ghana police with our past. Dampare and our ekasa Dr. Dampare Nimfuni and Hanam or Ziano. And I say Omafa Yesu Christ say omawura de ene omokra agenkwa intisisi ano mema Ghana for emfa katasese proye endware omo isanse osi omatade ne foforo pa intine Ghana for mo kasa no makase yi sanse Ghana police no or say we are now born again. Don't judge Ghana police with the past. Dr. Dampare and Kasa Ewa Hanum see. First Lady donates 50,000 Ghana cedis to a piety support fund, and so I report to Hanum Pamela Jamson. Also Hanum Pamela Jamson is new GACL boss, and also Ewa Hanum Sia and Yasem Ketwa work to resume on Tamale affordable housing project, and also as and so Wache and Okasa Ewa Hazwi not just saying seminal Edoson Ewa Hanum Nenso. We are moving to the informer. Now the informer no say Ilevi Bruhaha and Dahan Sia the front page Ewa Hanum, but story Nankasa Ewa page 3 or say Mahama chance clergy or say I am happy your conscience have been awoken, and also Ewa Hanma also I report it, and I say the informer so I report it or say Charles cries out we need enough food and furniture before school reopens, but government says no cause for alarm. In some no edos upon Hanum say when you say Siciano or secondary schools now Siciano dodo na ekase komo ediompa omunya edie eduane ombedi na ehon sem de nyankopon kwan ene ebetimi akere. In this issue no page 3 honoma no or say towards effective policing cooperate with police. IGP urges public or say so we say Siciano police no wonjumedi no etimi ekon kan pa na ekoye dia ene wo say yen so ye ne police for no eye adwuma pa wo asebia na chese hye na we be yi asutiri e de check police for no mo so mahu de former Ejeso MP hot as special prosecutor closes in on him anya asem ketwa no the first move me ankasa mehu this issue just a special prosecutor ye fan for no ono so a day in seminar abetudwa yenhwe how far this will go. Are we going to be able to bring all criminals to the book, and I say it will be just something about trending echo. Let's look forward to whatever will happen. On political, you can say feature no, and I say future no, or say minister debunks wicked lies, and also say the front page obey me in seminar so page 5. Or say Hytvgh government impasse, majority calls for a year compromise, and also we are done with the newspaper headlines, but Mitchell say there are a lot of things also Ghana has you need to be very very much aware and no be IGP or can the finder or CCC they are born again. If they are born again, it means that all corruption that was tagged, and I say they were tagged with no CCC CZ, and most of them, I can say Ghana police I can say about 70% of them adwin foforo insese foforo you cannot go to them or you cannot bribe them. Ye bibia na why very very careful, because emrano and so mo we ka say emrani wo na enso mu say kwanya and we say emrano honum na see ya we say
first nan crofo dwen say so wa ban wo so a yentimi nche sisi ano this current administration of the Ghana Police Service is a respecter of no one intino bomodi ase obetimi akoye wadwuma yi awe so registrations na ene koso sisi ano wa kire wo say ukọ airport 44,000 airports in the whole world now. Ghana card is widely accepted. After so 197 countries and a Ghana card no atumu say a electronic passport. Did you hear say waje go visa na afi de bibia atudi intino ebusia go and register for your Ghana card and now say go and do your registration. Now afi so was net card no so bomodi answer wetikumi akoye registration because by the end of June July no you cannot make claims of Nema why then you can say contributions are why then why after so with SIM card no bomodian say ubetimi akoye registrations no banking you can say accounts nina link it to the Ghana card because very soon all transactions will be done with the Ghana card me mau update we na that one can say Okamafo Clement me disie wo me kire wo na afedi wo so hu na afedi ya to aso. He was in Galilee, he was healing the land. Abusia Yorke State and Jume Kuba kwa woni mse fiti emretenting from last year ye share Jumedi na sia be see end the day no wasoma snia wenje mimuda Yorke State bomodi asa obekọ Yorke State na wakoje asase no yate so ne bo ewo from bibia edadi bomodi asa betimi akoye Yorke State na wakoje asase bi wo horoma wota na mansotwen sika na wo de toye no ene court zika na wo be kodo court ni zika kra edoso chen asase ni zika na wo twi human so san bomodi ane koye Yorke State yaye krata no bibia edadin bomodi answer be kwakoje wasase 0243708485 0243708485 unya from abomidin ombemo wasase aida form ukita 5000 ukita 6000 unya de koto ase na me am from aka kire se omomo wasase ne ekosha ase unya bia na wo de ato aso me na me ka kire nti no bomodi ane ko 0243708485 mame che omo chiri kwan omo wo kaswa kwantempo ne so Kalabule Junction Kalabule Junction Starwell and Chair Open na wo inti bomodi na ko hu na ne wo Indian common Adams boutique say atade bia no atade hwe me mentade na say me hye na otimi say koyi pa afeso ngutimi say emane frame say ba mimbua onim say me wo yere inti wo frame say dem kra mimbua because my tade bia me se bia no Adams boutique ene de ma me Adams boutique so de wa ma me ho ayefe mo tata me say dem kra mimbua isansa Adams boutique o ma me ho ayefe minister bia wo Ghana hanam agric minister hwan minister bia no na tade ayefe bia no Adams boutique ye ne de ma mo inti bomodi an say ye ubekọ Adams boutique na wakoje watade watch is a papa wo hwe watch aya me bo ene me shoes a papa me hye nyina wo hwe me Instagram pages ne ade likes me nyina Adams boutique inti ko Adams boutique ne koje wafade inti Adams boutique wetima from 0243708485 0243708485 na won atwetwe nkomo ombe sort out omo ye delivery ometima ba ofie bebia wo bia broche kwa mo kwa ometimi de ade na fie na ade aba na bibia so akoyi Adams boutique 0243708485 na won atwetwe nkomo Sabo Hotel 5-star hotel me ye conference bia na se me pe baby me guest no akọ na o afidi o makojojo o ho Sabo Hotel 5-star hotel bako pe wo kaswa importem nyanya no road na wo mo king size beds ebuso horom afi so o de opetia ni bia be ma obi afi chese omo rooms no mo executive rooms afi so chese omo theater omo hwe movies ni ade bibia wo honom afi so omo ye aduane ye very nice you can say drinks ahodo chese wine ahodo bia opebi wo honom team bomodin ane ko ye honom na afi o pese wo ye wedding reception wo honom so omo very nice event center obetimi dia ama wo dia ye all your event wo awards night ana bibia wo ye bia no obetimi akoye Sabo Hotel 0242222292 na afedi won edi nkomo na bibia so akoyi ebusia emre no ekọ na yese agro no yede no na ade esa eye inkurasefo intino sene dwumadie no etie no
Enchebiano na medimano esi na medimano si no meka wo se ene day no eye weekend nti bomodin ase ubetimi ahwe wo ho yie pa na wo de ho akokire wo yere ene wo ma e wo fie nti bibia wo ye no to bo ase wo ma me na wo ne ti ato bo ase because last days are dangerous na afedi ehwe wo ho yie meka kire wo se bibia no eye nto bo ase midin e de Okamafo Clement me na metena ase e de eye Yorke morning jumedie no e de besomo eye achim president the news ne ebrewo afi so to me the triple action the sports no ebrewo and Okamafo Clement metena say the discussions no and newspaper reviews ni na edebesomo also for Okamafo Clement macro Yeah.